Assalamualaikum, Sobat Nicik. Welcome back to my channel, Reni Mawar, RHN Mawar. Pada malam hari ini, kita akan menceloteh-celoteh sedikit di live streamingnya Nicik, di YouTube Nicik, di channel Nicik, di Reni Mawar, dunsanak yo, pado ndak do buek konten wak di YouTube ko. Jadi, kito kini akan sering-sering tiok malam celoteh tangah malam yo. Pada malam hari ini, tengah malam, hampir menunjukkan jam 12 malam dunsanak. Yang ka sering-sering, silahkan. Hah? Ya, bisa dipotong bisuak. Lah sekolah, Bu. Potong lah, Bu, dah. Yo, bisa sekolah dipotong. Tak lazim. Apo tu? Pilah, lalok, pilah. Jadi, tapi tak sekolah dek lah. Iyo, di Selasa, dek sekolah Selasa, Rabu, Kamis. Selasa, dek, apo sekolah? Ah, tu? Hanya lalok dah. Bah, dah jan lalok lah. Hai, selamat bergabung di live-nya Nicik pada malam ini. Bah, bantuak urang disakik, di apo tu, ha. Jumpa lagi bersama Nicik dan Bujang Eloh pada malam hari ini. Ha, di ma Nicik ko? Di kadai Nicik, biasa, di kafe Nicik. Tapi kami arah ka jalan. Elok-elok mano? Bakong, gigik mah ko dunsanak Nicik. Jumpa lagi, selamat bergabung ya. Lagu lah, Dek. HP ko no bunyi. Jadi dunsanak, oh, live chatnyo yo. Hah? Oh. Elok-elok lah tu bantuak, ah, tu bantuak. Jadi dunsanak, setelah kita tadi live di Instagram dan juga Oke Nakan. Ah. Kita akan live lagi di YouTube Nicik pada malam hari ini. Ah. Lah, apo tu, Dek? Ngecek-ngecek surang, Dek. Ngecek, Dek. Bang. Ngeceknyo. Jadi, dunsanak Nicip, oi, banyak urang 6 juta urang nonton. Jadi, kalau dunsanak ni bergabung di TikToknya Petahai Duo. Gagah nak bujang Nicip, yo Indra Waldi. Salam kenal Nicip Indra Piliang, iyo Indra Piliang. Tapi Indra Waldi urang Piliang. Jadi, pertama, satu, kiri dulu. Kanan, ampek kali. Satu, dua, tiga, empat, satu, dua. Malam uni awak, malam Sahria Altira. Banyak-banyak live chat ini sekarang sanak yo. Jadi, tangah-tangah malam kito carito-celoteh yo, pado-pado nak manga sen sanak kan. Kalau di Facebook, kalau emang belendak urang nonton kan. Ah, nak ado taibu-taibu jo. Ndak, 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 ndak. LBR. Lalok siko lah. Mangawanan urang lalok banyak. Lalok, apo ka BR pi balanjo, yo kan, tibo siko pi duduak. Ndak lai. Sadio nasi goreng, mi goreng siko, ha. Nak apo lagi tu dah? Ha. Ha? Malam ni awak yo, buek kopi Nicik raso ciloteh he. Yo. Beko ciloteh. Inyiak sako iyo beko ibu apuan urang. Mah gayang makan. Halo Nicik, baa kaba? Kaba, baa kaba maksud eh. Kaba alhamdulillah sehat, Ade Putra. Labiah lo kopi den sakali sanak. Lah di ma ni ko, salam Jakarta, sanak. Lagi di, biasa di kafe Nicip, di kadai Nicip. Mana nang Jakarta? Nicip kini di sanak, woi. 10 juta penonton. Di live chatnya Nicip, silahkan ya. Jan lupo like-nyo yo, yang manonton kini ko like. Alun masak tu langik minyak tu. Di like yo sanak. Jan lupo like, komen yo, yo share yo. Bah, masak untuak ayah, masak untuak dedek, masak untuak ibu. Iyo, iyo, iyo. Lah. Yo, beko lah. Kan nak pulang le bala. Bala ka rumah tu dulu ah. Ni cara ndak nak. Ndak, beko. Di rumah ko makan jo ya. Dari siko dah mancibala. Itulah dedek dulu. Kan ndak ya tu. Ndak, ndak, ndak cerondok-cerondok lah, boleh cerondok. Beko banyak lah cerito ko ah. Ah, cuki dia katiak tu. Di ma ni Padang, ado di Pasaman Barat. Ah. Cubo, Jakarta. Tadi tu, ngaca dak? Bantuak urang gilo, bantuak tu. Cubo dak tadi buat ini. Sok potong lah rambuik dedek tu. Ba, kini nah. Yo, betul. Lima kan, mana guntiang tu lah? Mana? Ah, mana guntiang tu? Kotaan, Bang. Ah. Iko ni. Abang. Jadi, dunsanak Icip, pado-pado nak mambuek konten di YouTube dunsanak, rancak deh buek live streaming dunsanak kan. Anak, ndak buliah balagu-lagu siko doh, kanai branded, kanai bandit, apo namonyo? Kan, oi, 7 juta penonton bersama Nicip pada malam hari ini, dunsanak Nicip. Jadi, dunsanak, kalau ka tatanyo, silahkan ka curhat-curhat, nah, bisa agiah jalan solusi dari den, bisa pulo, dunsanak. Siko urang ado komen mintak di Facebook, sapanjang-panjang tali baruak, dunsanak, kalau di den tu ndak ado, siko tu pangicik-ngicik surang sajo, dunsanak. Alun lai, bamasuak diang. Alun angek lai, pai langsuang biar ambo makan, eh. Alun masak, angek ge lai. Mantap bana ni yo. Jan lupo like-nyo, yang manonton ko 8 juta urang ko, like yo sabanyak-banyaknyo, di-share di Facebook. Buliah bagabung lo urang siko. Ndak di Facebook. Sinan banyak urang sampai 300, 700, 1000 urang yang manonton di siko, di siko banyak-banyak manonton dia. Ih. Anjir, Jawa. Basuruah Un mantang ka rumah ko, kunci Honda. Un. Hai, Nicip. Jadi, sanak, ari lah mulai-mulai malok. Lah mulai-mulai takantuak. Beko manonton filem Korea. Korea. Sanak Nicip. Mangopi dulu Nicip. Deh, ko nak muat tu deh lalok. Kalau ngopi deh, tu ko nak muat tu deh lalok. Ko deh bala. Mantap, Nicip. Makasih, Anisa Rahmi. Di live chat teratas. Jan lupo like-nyo dunsanak. Ah, nan 7 juta ko like-nyo yo. 70 juta ko, ah. Tolong di-like sabanyak-banyaknyo. Dapek like den. Sio-sio panantian. Iyo, jadi ini. Dicukuikan 11 minik sanak. Bisuak ko lah, kalau lah apo, bisuak buek live chat di studio den kan, buek live di YouTube. Bisa sanak tatanyo, diarahkan urang di Facebook tu live di YouTube den kan. Indak maha ge bayia kalau live di YouTube manonton sanak. Samo awak manonton di apo, kecuali di Instagram yo agak tamaha sanak bayia, kalau di YouTube, di Facebook ndak maha tu doh. Heeh. Itu sanak ya. Kopi lah abih sakali sanak. Ndak lai lah. Ndak ado lai tu lah abih. Tapi sanak nak, ado urang tajatuah di lapak 10 juta tu, urang padusi urang. Salam dari kami Papua, iyo Sahrial Altira. Deh, jauah marantau. Awak urang Minang sanak jauah deh marantau di Papua, di Kalimantan deh. Timor Leste lah, nan di Jawa, macam luar nagari. Jadi urang Minang ko sanak urang itu perantau. Suko marantau urang Minang ko sanak, ah. Kok tabangkik jo batang tarandam, cok marantau. Caliak lah dima-dima, pasti kan ado urang Minang sanak. Dima pun daerahnyo, pasti ado urang Minang. Pasti tu. Kok di Sino, lai urang Minang, Thailand ado lo, di Singapura, Malaysia, di Kanada, sado sanak urang Minang. Luar nagari, di Parancis, di ma lai. Banyak urang Minang ko marantau sanak. Jadi, untuak dunsanak-dunsanak Icip yang di rantau sadolahnyo, Tuhan sehat selalu, murah rasakinyo. Untuak dunsanak Icip sadolahnyo, kito doakan ya, sukses selalu. Untuak kalau lah marantau lah lamo tu sanak, ah, tabangkik jo batang tarandam sanak nak. Ah. Marantau-marantau jauah ka lua nagari tu, ah. Den kalau den marantau, den dakeknyo dari Puncak Lawang ka Pasaman Barat. 3 jam perjalanan di sana. Wih, lah 10 minit. Oke, dunsanak Icip. Sekarang kita berada di Pasaman Barat, Simpang Ampek. Suko Mananti judulnya di sana. Wih. Urang manyapo, ih, cek tu gitu-gitu, manyapo sana. Lah, ni Cip tutuik dunsanak yo, sesi cerita-cerita awak ko. Alah, 10 minit, labiah lah saketek nak. Kan lai batanyo dah. Isuak den arahan urang manonton live di YouTube lah. Sanak di Papua lai sehat se. Indra Waldi. Ah, tu ah, sanak di Papua lai sehat se, cek ditanyoan itu ah. Lai sehat se. Uni adiak awak Kapolsek Panti. Oh, Kapolsek Panti. Yo, Panti tu Pasaman Timur tu. Ado di Pasaman Barat. Oh, Kapolsek, iyo, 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 dari jauah lah. Polsek Panti ya. Selamat dan sukses lah. Urang kadang ndak tahu akun YouTube ko ah. Nyo harus login lo jo email, akun email awak dunsanak. Kadang ado nyo ba-YouTube tapi nyo ndak ado akun ni kan, tu payah lo dunsanak. Isuak diarahkan ka YouTube ko live. Live agak 2 jam YouTube ko. Untuang yo nak. Banyak urang live chat dan live chat, manonton ni, amin lah ya Allah. Saketek lai dunsanak. Monetis salahnyo. Tinggal nunggu dolar cukuik je lah. Baru cahir ni, cahir piti tu, cahir dari Google Ads, Google AdSense lah. Terus ya. Caliak dunsanak kegiatan den nak, isuak den masuakan kegiatan den sehari-hari dunsanak. Ah, dulu ni Cip caliak ya. Tadi muko den model itu. Jadi dunsanak ni Cip. Lari jauah. Jadi ni Cip, kalau selain banyanyi, dunsanak, ado juo bisnis ketek, bisnis kecil-kecilan, bisnis bakar, ada pizza. Uni ado, ni Cip Bala, weh Bala. Eh, hai Etek. Tahu lah Etek, Etek. Hai Tek Tun, Tek Tun, Tek Mustafa, Encik Dullah di rumah. Tepung ada kalak. Tere, tere. Kuruih lagi dunsanak. Kuruih barek badan lagi. Awak kalau pulang mampir tampek Uni lai buliah, buliah. Aman tu. Buliah lah dunsanak ni. Pulang Helmi Bramantio lah. Allah. Lah pulang, eh. Peta ko dah kayak gitu dia. Sama, eh. Allah ka situ. Iya, tak? Maisi labu ni, maisi labu tu hanyo ni awak. Hai ni Cip, selamat malam. Hai Elin Linda. Den live di YouTube, sanak yo. Caliak kegiatan Cip sehari-hari. Masuk dolar. Tadi per hari ko lah 6 dolar. Apo yo? Awak tu. Kata aku tu telepon. Kata, oh, balanjo, kau sudah mana limo setahun tu. Cus. Balanjo dia boleh pasang, pasang. Pinang. Hai. Datah. Udah. Tet, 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 tet. Ih, kuruih mungkin nak. Ndak, kalau puaso bapuak kau itu. Cek. Cek. Apa lagi, apa? Dah, ndak, ndak lai dah. Di mana? Dah, Acel, dah jatuh lah, akhir kau semua, Acel, ya. Mana, eh? Lagi, eh? Kencang, Dek. Beres itu, Yan. Di ma kau? Barang. Oh, iyalah. Nah. Maya. Maya Estianti. Maya Estianti. Kawan lah, hai, Sanicik masih. Woi, masih banyak lah tadi. Mintak balian ka ayah ang, jan ambo jo ang apuan. Apo ka satu itu? Apo di? Woi! Ali! Marilah. Uun, Uun nan traktir kau. Uun nan traktir kau. Mano? Ndak. Cus. Lah, bara minit? Lain lah. Cus. Di bawah di tampek nasi goreng kau tu nya. Panjang. Oh, aku cari di YouTube mudah. Angelina. Lah, Dek. Mana kau? Kau merantau. Masa itu. Lah, iya. Oh, itu yang komentar itu, pakai komentar. Duo, ang apuan. Iya. Duo memang. Woi, artis. Nyo nyanyi lai. Bye, Sani Cik, Sani Cik salalu, dadah. Ndak untuk apo leh. Ni, ini Cik, selamat malam yo.